Zazakî, îngilizkî, almankî û tirkî de aw. Aw cuyayîşê merdimî de zaf muhîm yew çî wa. Cuwende, yan ma vajî merdim, heywan, nebatê erd qey cuyayîş hewce awe. Ma her ruej qey werdiş, qey nonpewtiş û qey pakkerdiş aw şuxulnenê. Beher, çêm, roy, guêl û oqyanûs pê aw benê de û benê pir. La hemi ra qey aw werdişî ti îtîbar xwu nêanî. Qey weşîmendiş û nîweşî ra xwu pawitiş awa pak lazim a. Aw îdare şuxulnayîş zî zaf muhîm o. Çimkî tekî ca de aw bes nîya. Aw qey tebîat, xoza zaf muhîm a. Çimkî heywanî û nebat erd hewce û bestê awe. Her kes hewce awa pak o, çimkî en esas o. Water is one of the most important things in life. People, animals, and plants need water to live. We use water for drinking, cooking, and cleaning every day. Rivers, lakes, and oceans are full of water, but not all of it is safe to drink. Clean water is necessary to stay healthy and avoid diseases. Saving water is also important because some places do not have enough. Water is important for nature because animals and plants depend on it. Everyone needs clean water because it's essential. Wasser ist eines der wichtigsten Dinge im Leben. Menschen, Tiere und Pflanzen brauchen Wasser zum Leben. Wir verwenden Wasser täglich zum Trinken, Kochen und Reinigen. Flüsse, Seen und Meere sind voll von Wasser, aber nicht alles davon ist zum Trinken geeignet. Sauberes Wasser ist notwendig, um gesund zu bleiben und Krankheiten zu vermeiden. Wasser zu sparen ist auch deshalb wichtig, weil es an manchen Orten nicht genug davon gibt. Wasser ist wichtig für die Natur, weil Tiere und Pflanzen darauf angewiesen sind. Jeder braucht sauberes Wasser, weil es lebenswichtig ist. Su, hayattaki en önemli şeylerden biridir. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler yaşamak için suya ihtiyaç duyarlar. Suyu her gün içmek, yemek pişirmek ve temizlik için kullanırız. Nehirler, göller ve okyanuslar suyla doludur, ancak hepsi içmek için güvenli değildir. Sağlıklı kalmak ve hastalıklardan kaçınmak için temiz su gereklidir. Su tasarrufu da önemlidir çünkü bazı yerlerde yeterli su bulunmamaktadır. Su doğa için çok önemlidir çünkü hayvanlar ve bitkiler suya muhtaçtır. Herkesin temiz suya ihtiyacı vardır çünkü bu gereklidir.